Hai guys, welcome back to my channel. Hari ini kita akan membuat sleigh. Jadi kita akan menunjukkan bahan-bahannya. Let's start. Bahan-bahannya adalah lem final, ya. Yang kedua air, ini air biasa ya. Ini apa? Air mentah, guys. Yang ketiga pewarna. Kita pakai warna merah, terserah kalian. Kalau pakai yang apa ya? Yang keempat kita pakai boraks karena yang slime activatornya nggak ada guys. Boraksnya harganya hanya 500. Itu ya. Dan alatnya adalah wadah dan sendok. Let's start, kita buat ya. Yang pertama kita masukin lem finalnya. Ke bagian ngaduk ya, ke bagian ngaduk. Yang ngaduk aja. Kita tuangin. Ya. Udah enggak? Udah. Terus Bentar. Kita coba sedikit dulu ya guys. ya, kita aduk pelan-pelan. Lalu kasih air. Air pewarna. Sedikit saja. Ya, diaduk pelan-pelan saja. Ya, guys. Kita kasih sedikit pewarnanya. Udah cukup. Nggak usah terlalu banyak, nanti mencolok. Ya ampun guys, tangan aku merah semua. Emang warnanya tuh Ntar ya aku agak ambil ini, tisu dulu. Ini ya. Aduk pelan-pelan saja. Jangan cepat-cepat ya, nanti nggak jadinya seperti ini jika kalian Jadi cepat. seperti Ya ampun, ini. keras banget ya ini. Tuh keras banget. Makanya Wow. kalau ngaduk slime Ini harus apa punya tuh? kesadaran. Kita sengajain jadiin gini buat tunjukin kalian. Nggak jadi nanti. Lalu Kita kasih boraks ya. sedikit demi sedikit. Aduk ya. Bentar guys. Ada semut ternyata. Ya ampun, susah banget tapinya. Susah banget tapinya. Nah tuh di tepi. Nah. Maaf ya guys. Kasih lagi boraknya. Pelan-pelan saja. Jangan cepat-cepat. Ini masih belum ya, belum sempurna penggumpalannya. Bentar. Ini nggak kelihatan ya. Awas nanti jatuh tumpah. Pelan-pelan saja ya. Pelan saja. Soalnya ini masih lengket banget. Udah. Kayak jelly.
dah. Nah, masih wadannya terlebih dahulu. Sendoknya dulu. Ini Ini hasilnya, hasilnya, ya. maaf ya guys, kita jeda tadi. Jadi warna ungu aku campurin sama warna biru jadi ungu. Iya. Wow, bagus kayak balon. Balon ya guys. Bentar ya guys, aku. Ini aku juga punya slime lagi guys. Ini slime-nya. Oh maaf guys. Maaf guys, maaf. Ini teman saya nih. Ya Allah. Ntar ya guys. Cuma video dari aku itu saja ya. Ini slime-nya ini. Ya ampun, besar banget. Wow. Jadi cuman video itu dari kita ya. Dadah.